Спорт сонуна. Нам улууһугар республикатааҕы оҕо анал спортивнай оскуолатыгар Николай Тарскай сырдык кэриэһигэр туһуламмыт көҥүл тустуу чемпионата ыытылынна. Быйылгы күрэхтэһии Саха Республикатыгар көҥүл тустуу сайдыытын 60 сылыгар ананна. Сиһилии Сергей Дьяконов. Саха Республикатын киэҥ туттар спортсменын аатын үйэтитэр чемпионатка республикабыт араас улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан уопсай күһүстүөрдэн бөҕөс кыттыыны ылла. Онтон быйылгы күрэх биир уратытынан Дьокуускай куоракка буолбакка Нам улууһун киинигэр ыытыллыбыта буолар. Уопсайынан көҥүл тустууну тыа иһигэр бүтүн республика үрдүнэн агитациялыыр уонна пропагандалыыр сыаллаах. Онон Тарскай бу чемпионата хаһан баҕарар үрдүк таһымҥа ыытыллар уонна интириэһэ улахан тоойеха команданан буолан улуустар үрдээхтик күүскэ оҥостон кэлбиттэр. Икки күн устата аҕыс ыйааһын категориятынан арахсаннар, бастыҥ миэстэһин күрэхтэһэн спортсменнар көрөөччүлэргэ элбэх долгутуулаах түгэннэри, тыҥааһыннаах утарсыылары көрдөрдүлэр. Биир кыһыл көмүс мэдээль хаһаайынынан 86 киилэҕэ утарсааччыларын барыларын баһыйан, Саха сирин аатырбыт бөҕөһө, көҥүл тустууга 2004-2008 сылларга ыытыллыбыт Олимпийскай оонньуулар кыттыылааҕа Хаҥалас улууһуттан Леонид Спиридонов буолла. Онтон ханнык баар ыйааһыҥҥа конкуренция улахан. Биһи ыйааммытыгар күүстээх уолаттар Винокуров Вася, бу финалга тостубут Сафронеев, Роберт Сидоров, Дмитрий Шадрин, ким Роберт Окороков, Кузьма Сивцев, уонна Ньургун Сергин диэн үчүгэй уол баар. Эти уолаттар ким эрэ бир кисихтаах да диэн биллэбин. Конкуренция төшү. Толгамат бүгүн мастерствобунан диэбиккэ кыайталаатым. Ото тустуу өттүгэр улахан былааным суох, билигин просто Татарскайга киирбитим дьэ кыра уолум миҥин холобура туох диэтээйи. Бу видеонан көрөбүн тустуугун, дьоннор кэпсииллэр, бартын билэбин диэн. Ол куба илэ харахпынан көрө иликпин тустаргын диэбитэ. Ол иһин бу уолбар көрдөрөрүбүн бу Тарскайга киирэммин тустаммын, бастааммын, уолбун хата хаамы үөрбүт кини ол иһин кинини билигин пьедесталга таһаараммын медальбин киниэхэ туттардым. Онтон уопсай түмүгүнэн үһүс миэстэни Уус Алдан, иккис миэстэни Чурапчы уонна бочуоттаах бастакы миэстэни Нам улууһун хамаандалара үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыллылар. Стопроцентно былааннаммыт курдук барыта туолла диэххэ. Уолаттар бары туох баар күүстэринэн, кыахтарынан барытын туһанан туһуннулар диэхпинэ. Эрэллээх этибит бастыырга дойдубутугар норуоппутугар түһэн биэрбэккэ олох кыайардыы былааннаах эбит, онтугуйбут туолла. Бары олох үчүгэйдик туһуннулар, сорохтор өссө выше головы туһуннулар диэхпин сөп. 32 киһи кыттыбыттан бары олох до конца бэйэлэрин кыахтарынан туһанан туһуннулар диэхпин баҕарабын. Ытыс тыаһын доҕуһуолунан кыайыылаахтар мэдээллэринэн уонна анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Бэлиэтээн эттэххинэ, үс миэстэһигэр киирбит спортсменнар Дальневосточнай федеральнай уокурук чемпионатыгар Саха Республикатын чиэһин көмүскүү барыахтара. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.